na kore dio mwancho muri aso muroberi bwe sabali yo boncheri muroberi kore tubuna botambe na inche ndemo Steven rero igena koritire mase mombakense moya migingo bagontebege koroku upper hill enseme ya migeso chokwana na oyo omolio chagete kinyozi ekiago tebane baba shop ekoroku buna spice baba shop ntwe manyia mange no musubati yale andake ereme byasale bingikeria arorire yakamwerera buno musubati koswese byasala biko korumono na abasaja ntwe manyia mange tikatunyare kusanganere twe manyie sabali ayembake saikeire ncha samalie tangoro kwemele bosbori sagini seitere kebirgo na buona no ere kebirgo etawni yabone tomenya to andake na wote ikerenge kigia baba shop nkiarenge kokukina gosege kirete igoro nkiarenge korukare na gatamaniri ko okora kende gyonske godin na beauty tabonki nete igongo nyakorengereri na kingo koramanya kumina na kingo koramanya kugingira omweli nane nenyori roro Kiwana ndake esarune kenga kiarenge ime yao andake ndi bono chaita no weso imepi andake se ogosomere gasiyeye no teba bono enere obugima nguchikubwati obugima bukunyara kuingira abantu gose beauty therapy kurunage chagete na chagete na so etoro 2016 but officially chagete kugingira ku 2018 ni meteba ko nyalari ndo ko boka mambi kwate bano kwa nyolere ko gingira andaki kayo rusio no bomanyi obo ne sabaki na kiyavete ime yaye kunyara kunyoro bomanyi bokunyara ko gingira chiete ngakinere 2016 na renge Nairobi kagenda se baba shop gite igaba aba Burundi bale ko gingira nagokora mangana beauty nkago kibune gasi yabo ngate yumo Burundi oyo mo ntaite kumanye gasi akangegeri ko gingira aka kipara nsepi na nomo bono buna customer chialenga go cha client yako nangelio ngolio ukipara na nomo gachakira gabo igaraga Burundi abayo etaro yako kwalenge gusina egota tomino okomaya kubaikera ekere naka twagachire na mumurumi ntochiko gingerwa roro ali na gogete kuni emeru me yabo mu Burundi ibono ngamubwata akabo musani